Dai ni, nanhte tsawra ai nu wa hpung masha ni hte rau, nawku daw jau lu ai hte e, dai ten hta e, Karai Kasang a mungga hpe e, woi awn myit mang lu na matu ahkaw ahkang hpe e, hkam la ai majaw, shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Ya anhte, ndai ten gaw Advent, jahtum na Advent season ngu ai jahtum na laban shani rai nga ai. Ndai laban ngut ai hpang gaw, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai December 25 ya Christmas shani de e anhte ni du shang wa na jin jin rai nga saga ai. Ndai Christmas shata hpang wa kaw na, nawku hpung masha ni hpe, ndai Christmas hte seng ai Christmas theme ni hpe e, rau sha anhte ni lai wa sai bat hkawng masum hta anhte ni rau sha jawm myit mang sa wa ai hku rai nga ai. Anhte Christmas a kyu hpyi, the prayer of Christmas. Anhte Christmas a kyu hpyi ngu ai gaw, anhte grau nna Mari a kasi ningli hpe yu la nna, kyu hpyi ai ngu ai gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai hpe e anhte tam ai aten hte e, shi sharawng awng hpe galaw ai lam, kyu hpyi ai sak hkrung lam rai nga ai. Lai wa sai bat hta e, anhte ni arau sha, the light of Christmas, Christmas a nhtoi ngu ai hpe mung anhte ni arau sha jawm myit mang lai wa sai re. Anhte Christmas shata e anhte mu lu ai nhtoi ni gaw, grau nna Christmas shata na nhtoi gaw hpa baw nga i nga, Madu Yesu Hkristu ngu ai nhtoi hku nna, anhte gaw lam shagu hpe e mu lu ai ni tai lu na. Dai hte maren, anhte masha ni a man e mung, masha ni mung, dai kabu gara shiga hpe mu lu ai nhtoi ni anhte tai lu na, lam hte seng nna anhte Christmas a ga baw ni hpe anhte lai myit mang lai wa sai rai nga ai. Ya dai ni gaw, anhte Christmas kumhpa, the gift of Christmas, ngu ai hpe e rau sha jawm myit mang yu ga, ngu na, yawng hkra hpe e saw lajin ai hku re. Ndai chyum mungga gaw grau nna 2 Korinhtu ni kaw e kasa Pawlu shagun dat ai laika, daw kaba 9, 15 hta e kasa Pawlu ning nga ai. Tsun dang lu ai Karai Kasang a kumhpaw kumhpa a majaw, shi hta a nga u ga law. Thanks be to God for his indescribable gift. Ndai kaw gaw kasa Pawlu, Korinhtu hpung masha ni kaw e shi, ndai kaw tsun ai shaloi gaw, shi gaw alu tam ai lam mung rai nga ai. Grau nna Yerusalem mare kaw e nan nawng nawn kaba ai kun hku hku ai lam kun byin taw nga ai majaw, Yerusalem mare kaw na hpung masha ni hpe e sa karum na matu kasa Pawlu gaw, ndai Korinhtu hpung masha ni kaw e, shi gaw, nanhte lu lawm ai hte, ndai ni hpe karum ningtum ai hta e shang lawm na matu shi tsun ai. Dai shaloi gaw, nanhte gaw ndai rai na, wora rai na jaw mung n nga ai. Nanhte hkam la sai chyeju, tsun n dang hkra re ai nanhte Karai Kasang kaw na kumhpaw kumhpa ngu ai, Madu Yesu Hkristu ngu ai jaw ai, nanhte masha ni hpe mung, nanhte hta lu lawm ai kumhpa jaw mu, nga na kasa Pawlu gaw, anhte Hkristan ni, anhte alu shabat shagu jaw ai, anhte manang ni hpe kumhpa jaw ai, sara ni hpe tsawra myit madun ai, ndai lam ni yawng hkra gaw, Madu Yesu Hkristu a jaw ai anhte tsun dang, htin dang lu ai chyeju ni a hpe e bai nhtang ai, dai kaw na respond, reaction, kabrat pru wa ai lam rai nga ai. Dai majaw nanhte hkam la lu ai tsun dang re ai kumhpa hpe e myit dum na matu tsun ai lam hpe e anhte mu lu ai. Anhte Hkristan sak hkrung lam mung ndai rai ra ai. Anhte ndai Heidelberg Catechism ngu ai, 1563 taw, Hkristan ni Reformation nnan hpang wa ai. Ndai Martin Luther ni Reformation nnan hpang wa shaloi gaw Catechism ngu ai, hpung masha ni ya ni, hpung masha ni sharin la ai, yin la ai ga san ga htai. Dai ten na nawku hpung ni gaw nawku jawng sa wa jang, shanhte chye ra ai makam ni hpe e, arawng rawt tsap na marai langai mi gaw san ai, hkye hkrang la ngu gaw hpa baw ta, hkye hkrang la ngu ndai re nga, bai jet na tsun ai catechism nga. Ya nawku hpung makau mi kaw mung dai a, ye, correspondent, ye, responsive catechism rai nga. Ndai gaw grai ahkyak ai Heidelberg Catechism nga gaw hpa baw tsun da ta nga, shi langai hpang langai, misery of man nga ga baw. Dai gaw masha a ninggri lam, shinggyim masha gara zawn rai na, yubak mara kap ai gara hku rai na, anhte gaw hkrat sum mat wa ai ngu hpe ga san ga htai tsun ai. Ngut ai hpang, nambat lahkawng ga baw gaw the redemption of man. Shinggyim masha ngu ai anhte hkye hkrang la ai ngu gara hku lu ai ta, ngu ai hpe ga san ga htai hte tsun ai. Nambat masum jahtum na grau ahkyak ai gaw thankfulness ngu ai ga si. Ndai gaw ga san san ai gaw hpa baw ta nga, anhte grai hpa majaw Karai Kasang a ga hpe e madat mara ra ai ta nga ga san san ai. Ga san san ai shaloi gaw, ndai ga san hpe htai ai gaw, hpa baw ta nga yang, Karai Kasang anhte madat yang Karai Kasang gaw anhte hpe pawt na, anhte hpe ari jaw na, ngu ai majaw n rai nga ai. Ndai hpa majaw Karai Kasang a ga hpe anhte madat mara nga ta nga yang, we should obey him out of gratitude to him for all that his goodness has done for us. Anhte Karai Kasang hpe hpa majaw madat mara ai, ngu ai gaw da, Karai Kasang anhte a ntsa tawn da ai chyeju ni hpe chyeju dum ai majaw, anhte Karai Kasang hpe madat mara, Karai Kasang tsun ai ga hpe anhte madat mara ai rai nga ai, nga tsun ai. Dai hte maren, ai Christmas shajin hta e, ye, ndai kasa Pawlu tsun ai, anhte hpa majaw manang wa hpe jaw ai, ra ai ni hpe karum ai, Christmas shata hta anhte kumhpa ni jaw ai ta ngu yang, Madu Yesu Hkristu anhte n-gup aga hte tsun dang lu ai, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai kumhpaw kumhpa a majaw, anhte gaw masha ni hpe mung jaw nga ai, ye, dai chyeju hpe anhte n htang ai hku rai nga ai. Christmas shata anhte kumhpa, ya anhte ni shada jaw ai. Ye. Ndai ga na Christmas gaw grau na, ye, ya grau na, hpa baw tai wa i ngang, ye, Christmas kumhpa mung tit for tat. Ye, nang ndai ram jaw jang, ngai ndai ram bai n htang na, ngai ndai ram pyi jaw da wa, wora wa gaw, ya ndai Christmas shata kumhpa white elephant ngu galai hkat jang, manu pyi bai masat dat ra n re ni, n sat jang nang yak wa. Yawm dik, dollar 25 hte 50 lapran rai ra ai. N rai jang nang, ye, nang jaw dat ai, nang lu la wa hte n kai wa na hku rai nga ai. Anhte dai tit for tat ngu Christmas kumhpa pyi garan ai shaloi dai. Anhte mungkan ga na kumhpa manang wa hpe jaw ai, ya, galu kaba wa sai mungdan, ye, alu jaw ai, ya, Trump wa shi na nta shawng gaw dai, ndai ballroom gap na nga, ye, nnan gaw sen, wan 200, ya wan 400 du mat wa. Dai gap na matu, ye, company ni gaw donation jaw ai. Ye, company ni, oh, Google ni, Facebook ni, gade gade, gaw donation, gift rai nga. Ye. Rai timung, dai gift ngu sha anhte n mai sawn la nga, ye, ndai ga na kumhpa jaw ai ngu gaw, ye, ndai Trump wa na project gaw anhte alu bang ai nga. Ndai company ni mung, ndai asuya kaw na, ahkaw ahkang bai lu la na myit mada na jaw ai lam rai nga. Ma mi hpe myit mada na jaw ai. Ye, dai lam rai nga ai. Ya anhte, ndai kumhpa ngu hpe tsun ai gaw, ndai ga gaw ai grai mying kaba ai TV show, nanhte makau mi gaw yu byin na re, Big Bang Theory nga, Big Bang Theory nga, kanu ai 10 ning jan ram Big Bang show nga ai. Ndai gaw hpa baw show, hpa baw hte seng ai show rai ta nga grau na, ndai, oh, ndai Caltech ngu ya, LA kaw nga ai, daksu kaba rai nga. Dai kaw gaw, Harvard hta pyi apyaing rai nga shi daksu kaba ndai gaw. Dai kaw na professor ni a lam rai nga. Dai kaw na professor masum mali gaw, shanhte asak naw kaji ai rai tim genius grai byin ai majaw, ndai Caltech kaw na shanhte hpe e recruit galaw la. Ndai ni gaw grai gaw byin timung, intellectually, ndai physics hte seng na hpa grai byin rai timung, ndai masha hte kanawn mazum ai social etiquette, social emotional intelligence hte seng na shanhte grai yawm ai. Grai yawm ai. Rai jang ya ndai mabyin gaw Christmas ta du wa jang ndai Sheldon ngu ndai wa na dai mi ahkyak ai wa rai nga. Shi gaw lai myit ru ru re hku rai nga. Hpa majaw nga, kum Christmas ta hta e shi manang ni gaw shi hpe kumhpa jaw na. Shi dai kumhpa lu la jang, dai kumhpa hte ging dan ai hku na bai shi nhtang ya ra. Shi shaning shagu dai hpe calculate galaw na yak ai majaw, shi hpa baw galaw ai ta, shi store seng kaw sa na, dai store seng kaw na lu ai kumhpa ni yawng hkra hpe mari wa na, shi a gawk kaw bang da. Shi a plan gaw hpa baw ta nga, ndai kumhpa, marai langai ngai ngai hpe kumhpa sa jaw jang, dai hte ging dan ai hku na ngai bai lu htang na matu, i dai shi gaw asin tin rai na matu, hpring taw nga shi gawk ting. Hpring taw nga la taw nga gaw, jin jin, this year I can do better. Ngai nang hta, ngai grau hkrak hkra lu galaw sai, nga na shi gaw hkyen lajang da hku rai nga. Rai jang he dai kumhpa garai kalang hkat ai shani hta e, ndai shanhte kaw na, shi gaw hpaji gaw n chye ai, shanhte nan nta manang ni baw rai nga, Penny ngu ai numsha. Shi gaw hpaji gaw n chye ai, rai timung, ndai emotional intelligence grai byin ai. Shi gaw kumhpa sa galai na nga na kumhpa la shang wa. Sheldon a matu shi kumhpa atsawm di, ye, makai na, ye, dai kumhpa jaw. Jang Sheldon mung, "Come on, I'm ready," ngu hku na rai taw nga, shi dai kumhpa hpe hpaw dat yu shaloi gaw, hpa baw bai mu, hpa baw dai kumhpa gaw hpa baw sha rai taw nga ta nga yang gaw, dai restaurant hkan e lang ai, n-gup katsut ai hpajet rai taw nga. N-gup katsut ai hpajet rai taw nga jang shi gaw, yu na n chye na taw, ra hku hpa baw jaw na hku. Dai jang, dai gaw, dai hpajet sha n re ai, naw, naw yu yu, dai gaw ka ma mi ka da, nga jang shi gaw, dai laika bai hpaw hti dat yu, dai hpajet gaw ka kap da. Dai gaw he, dai laika hpa baw ka ai ta nga, "To Sheldon, long life," nga na he, "From Leonard Nimoy," nga hku na ka da hku rai nga. Leonard Nimoy ngu gaw kadai ta nga yang gaw, ndai Sheldon wa star hero, ndai Star War kaw na grai mying gumhkawng ai minta kaba rai nga. Ndai Sheldon gaw kaba kaw na dai wa hpe nawku ai worship na kaba wa wa rai nga. Leonard Nimoy na sign laika bai mu. Dai ngut ai hpang he, ya, shi zawn ndai mi gaw pe mat ai da, ndai hpajet ndai. Hpa majaw nga Leonard Nimoy shi a n-gup ndai hpajet hte katsut kau na re. Rai jang gaw, Sheldon wa shock byin bat wa. Shi gaw ye, ndai hte ging dan ai hku na ngai kumhpa hpa n nga ai, ngai n hkyen lajang da ai. Ye. Hpa majaw nga sha ndai gaw Leonard Nimoy na autograph shi laika ta hte ka da mung bai nga taw nga ai. Ngu na shi a DNA, ndai Leonard Nimoy na DNA mung kap taw nga jang, ndai gaw shi a matu gaw manu n lu dawdan ma sai. How can I give back Leonard Nimoy's DNA and his autograph? Nga jang, Sheldon nta kata shang wa na, shi mari da gawk ting hpring taw, kumhpa ni langai hpang langai shaw wa timung, shi yawng hkra shi shawng kaw sa tawn da na, shi grai myit, "I'm so sorry. I don't have anything to return to you." Shi hpe jaw ai dai, ai hpe mu lu ai. Ndai gaw hpa baw ta nga, anhte ni i, Christmas ta hta e mung anhte ndai rai nga ai. Anhte Karai Kasang gaw anhte hpe jaw ai kumhpa ni, anhte amyu myu lu htang ai. Anhte nawku hpung kaw e, anhte moi na ten nga yang gaw, i Karai Kasang jaw da ai kumhpa ni hpe htam amyu myu hku na, htam shi hku na, anhte htam. Rai timung, ndai lang na gaw, ndai kumhpa ndai gaw, gara hku na htang na ta? Anhte hkyen lajang da langai mi hte mung n lu htang ai lam hpe e byin tai lu ai hpe anhte mu lu ai. Ya ndai kumhpa hpe e, ndai shata gaw, anhte gaw hkap la chye ai ni rai na matu ahkyak ai re. Karai Kasang ma chyangai tai ai, Mari hte Yawsep a lata kaw e, shi a ma hku na, Mari hte Yawsep gara hku woi galaw na re pyi n chye. Shi a asak hpe jaw ai rai nga, ma nga tai ngu gaw, i kanu kawa gara hku woi awn myit mang ai hku na shi hkam ra sai. Ning re ai, i shi a hkum ting hpe vulnerable situation hpe jaw ai ap kau dat ai kumhpa, i ndai hpe e anhte ni, ndai shata hta e, anhte ndai kumhpa hpe anhte gara hku hkap la mai nga a ta? Kumhpa gaw jaw ya ai ahkyak ai hte maren hkam la wa magai ahkyak ai. Ye. Nambat langai, the art of receiving. Anhte kumhpa hpe e chye hkap la ni anhte tai na matu ahkyak ai. Ye. Anhte ndai kumhpa hpe hkap la ai shaloi, anhte ni gara hku hkap la nga ra ta? Anhte kumhpa hpe atsawm sha chyeju dum ai kabu gara ai hte anhte hkap la ai shaloi gaw, nambat langai, jaw ya ai wa hpe anhte gaw shagrau ai lam re ai. Anhte Karai Kasang jaw ya, anhte shi a kumhpa hpe anhte ni myit masin hta anhte hkap la shaloi, Karai Kasang hpe anhte shagrau ai re. Hpa majaw nga anhte ni a Christmas shata happy kumhpa langai mi lajang na ngu gaw, ngai gaw baw machyi ai. Gara hku jaw na re n chye ai. Ye. Kum masha ngai hpe kumhpa jaw na ngu nang aten jaw ra ai. Gat sa ra ai. Traffic gaw law ai. Ye, nding re grai yak ai kaw na myit masin hkumhkrang, ja gumhpraw hkam na lajang ya ndai kumhpa. Ndai hpe anhte ni gaw, ye, hkap la ai shaloi, ye, kabu gara chyeju dum ai hte hkap la ai shaloi gaw, jaw ya wa hpe anhte gaw shagrau ai, honor galaw ai lam re ai. Anhte kumhpa hpe e, anhte dai majaw, hkap la ai shaloi, chyeju hte kabu gara hte hkap la ai shaloi gaw, jaw ya ai wa hte hkam la ai lapran na, kanawn mazum ai lam, relationship hpe e, grau na, ndai gyit hkang ai, hkridum sumri hpe e shangang shakang ai lam rai nga ai. Deepen relationship. Anhte gaja wa nan dai marai langai ngai a chyeju tsawra myit hpe anhte ni hkap la shaloi gaw, jaw ya wa hte hkam la lu ai lapran na, kanawn mazum ai lam grau na ngang kang ai. Karai Kasang anhte hpe jaw ya Madu Yesu Hkristu hpe anhte hkap la ai shaloi gaw, ndai lam anhte byin tai lu nga ai. Anhte kabu gara hkap la shaloi gaw, jaw ya lam hpe mung anhte ni grau na shabyin ai. Ya, kasa Pawlu, Korinhtu hpung masha ni hpe jaw sha, nanhte gaw Hkristan re yaw, htam shi jaw ra yaw, dai nanhte daram lu gaw masha ni hpe mung karum ra, shin nga. Hpa majaw, nanhte hkam la lu ai n-gup hte tsun dang re ai kumhpaw kumhpa majaw, anhte jaw ya shaloi gaw, ya, anhte grau na jaw ya mayu ai myit masin hpe mung anhte shabyin ai. Paying forward. Nang marai langai ngai hpe nang kumhpa na myit masin de ja wa nan tsawra myit dai, jaw yu. Dai gaw n htum mat ai. Hkam la ai wa, dai hpe chyeju hte tsawra hte kabu gara hkam la shaloi, ndai gaw matut sa ai. I dai anhte ni kalang lang, ha, ndai wa hpe ngai jaw kau sai. Ngai daram ting jaw da timung, dai hku bai n rai sai, n nga ai. I kalang lang anhte gaw, ngai ndai wa hpe grai karum da sai. Ndai ni hpe ngai grai rai sacrifice galaw da na galaw jaw. Rai tim gaja wa nan, nang gaja wa nan tsawra myit hte, nang gaja wa nan jaw da ai, ja gumhpraw kumhpa gaw, galaw kau ai, jaw kau ai ngu nga. Matut na dai kumhpa gaw law htam wa ai. You encourage giving. Dai majaw anhte kabu gara let hkap la ai. Dai hkap la shaloi gaw chyeju dum ai myit masin mung anhte hta e prut pru ai. Anhte kumhpa hpe e hkap la shaloi, marai langai ngai anhte hpe jaw ai kumhpa hpe anhte gaja wa nan yut yu shaloi gaw, anhte myit masin hta mung dai chyeju dum ai myit masin prut pru nga lam hpe e anhte mu lu ai. Dai hte maren anhte jaw ya lam, the gift giving, anhte jaw ya lam hpe mung ndai shata hta e Christmas a chyeju hku na anhte ni myit yu mai nga ai. Grau nna kasa Pawlu gaw, kumhpa jaw ai ngu ai gaw, anhte ni 2 Korinhtu 8:9 hta e shi gaw lawm lawng ndai jaw ya lam hte seng na tsun ai. Ndai gaw Karai Kasang hpe e anhte daw jau ai lam rai nga ai. Ye. Anhte ni jaw ya shaloi gaw manang wa hpe sha n rai, Karai Kasang hpe anhte jaw ya lam rai nga ai da. Ndai gaw kasa Pawlu tsun, ndai hku jaw ya wa gaw, bai chyeju htang ai hpe myit mada sha jaw ya wa gaw, they give themselves first to the Lord and then by the will of God. Ye, Karai Kasang hpe shawng nnan jaw ya lam rai nga ai. Karai Kasang a, nambat lahkawng, Karai Kasang a n hpaw n ya re ai chyeju hpe e anhte hkang ai lam rai nga ai. Nambat masum hku na sa Pawlu 2 Korinhtu 7:5 hta anhte tsun ai shaloi gaw, anhte jaw ya ai shaloi gaw, anhte a chyeju dum ai myit masin, anhte sharawng awng ai myit masin kaw na, anhte prut pru ai asi rai nga ai, mu lu ai lam, chyeju dum ai hpe mu lu ai lam. Ngut hte hpan jaw ya lam hta gaw, anhte myit kaw e prut pru wa shaloi, feeling nga ai shaloi sha n rai. Anhte gaw gaja wa nang sa Pawlu tsun ai discipline. Anhte shi a, dai majaw anhte ni gade ngai garai ram gara hku jaw na ngu ai hpe mung, anhte shinggyim masha gaw, anhte myit katut, katu pru ai shaloi sha nga yang gaw, shara kalang lang gaw kam ai, kalang lang gaw kam mat ai, rai timung, anhte myit masin, anhte jaw ya lam hpe mung, anhte gaw rip kawp hte e, anhte jaw ya na matu mung, sa Pawlu tsun ai lam hpe e, anhte mu lu ai. Dai majaw, anhte Christmas shata hta e chyeju jaw ya lam gaw, da, langai mi gaw God center, anhte Karai Kasang kaw na anhte hkam la lu ai lam, Karai Kasang hpe anhte bai nhtang ai, nawku daw jau lam rai nga ai. Other center, anhte jaw ya ai shaloi gaw, grau na kasa Pawlu tsun ai gaw, anhte manang wa matu anhte ni myit yu na, anhte jaw ya na matu ahkyak ai. Ngai ra ai hku n rai. Dai majaw kumhpa kaja mari na, jaw na nga shaloi anhte myit masin hkumhkrang ja gumhpraw yawng hkra bang ra ngu, manang wa lam hpe myit ai majaw rai nga. Ndai wa hpa baw ra na ta? Ndai wa kaw rai yang hpa baw akyu rawng na ta? Ndai wa hkam la yu yang gara hku myit pyaw lu na ta ngu ai bang dat jang gaw yak mat wa sai ga rai nga i. Manang wa other center rai ra ai lam hpe e, anhte mu lu ai. Ndai shata hta e, anhte hkam la lu ai chyeju gaw hpa baw ta nga yang, Karai Kasang kaw na anhte hte rau nga ai Emanuel Karai hpe e, anhte hkam la na matu anhte mai nga ai. The gift of present. Arau nga ai ngu ai, shanu ai ngu ai kumhpa hpe e, ndai shata hta e, anhte hkam la na lam nga ai hku re. The gift of present. Present ngu gaw shanu ai, arau nga ai lam rai nga. Israela masha ni anhte Karai Kasang a chyeju amyu myu hkam la ai. Karai Kasang mung shanhte hte hkawm ai rai timung, shanhte ndai hpe nau mat ma wa jang, Karai Kasang shanhte lapran gaw shanu ai rai mu mat ai, n chye mat ai. Dai majaw shanhte ndai Masa hte Mariba ngu ai kaw e shanhte ga law hkat ai. Ga law hkat ai a lam madung gaw hpa baw ta nga yang, anhte Pru Mat Wa laika daw kaba 17:7 kaw anhte ni bai wa hti yu shaloi gaw, anhte hte Karai Kasang arau rai nga ai i, ngu ai ga baw hte shanhte ga law hkat ai. Shanhte, oh, Egutu mung kaw na, ya, Hkanan mung nam mali kaw hkawm ai shaloi, Karai Kasang gaw shani rai yang shanhte hpe upreng hte jaw ai, shana rai yang wan shadaw hte woi hpe malap kaw man mat ai lai, Karai Kasang a shanu ai lam. Shanhte matut na ga law hkat, "Is God among us?" Anhte lapran gaw Karai Kasang nga nga i, ngu ai hpe e, shanhte gaw shada dangrang hkat ai majaw, ga law hkat ai. Karai Kasang, anhte hte shanu ai Emanuela, ndai gaw anhte a matu kumhpa kaba rai nga ai. Mahte laika 28:7 hta e Madu Yesu Hkristu nan tsun ai, anhte hpe, "Myit dum mu, I am with you always to the end of the age." Ngai nanhte hte mungkan ga prat htum hkra ngai nanhte hte arau rai nga na hpe nanhte dum nga u. Dai Madu gaw anhte hte arau nga ai. Kalang lang Christmas ta anhte grai kyin ai galaw ra lam grai law mat wa ai. Rai tim, gaja wa nan anhte hkam la ra ai chyeju. Anhte dai chyeju hpe anhte ni chyeju hte kabu gara hte hkam la shaloi, jaw ya wa mung kabu gara. Dai gaw hpa baw ta, Karai Kasang gaw anhte hte arau rai nga ai. Anhte lapran gaw yak hkak ai lam ni amyu myu nga na re. Ndai hpe n dum na zawn re lam rai tim, Christmas ta hta anhte hkap la ra lam gaw, anhte dai Karai Kasang a shanu ai ngu ai, the gift of present, ndai hpe e anhte yawng hkra hkap la na ahkying aten rai nga ai. Dai hte maren, Christmas shata hta gaw anhte kumhpa jaw ai shata re. Anhte mung manang wa hpe, anhte a shanu ai lam, the gift of present, manang wa hte anhte rau rai nga ai ngu ai kumhpa hpe anhte jaw ya ai ten rai nga ai. Kalang lang anhte kumhpa ngut jat jang, anhte gaw ja gumhpraw sa sawn ai, arai sa sawn ai. Rai timung, ya mungkan ga ra dik nga gaw, present ngu nang arau nga ai, arau shanu ai, nang hte arau rai nga ai ngu ai kumhpa kaba ra taw nga ai. 2023 ning hta ndai mungdan na, ndai Surgeon General, ndai mungdan na ကျန်းမာရေး hta seng na kaba dik htum ai, shi gaw gala la gaw re, shi mying gaw Vivek Murthy ngu ai, Surgeon General wa gaw, ndai chye nya ai. Ndai gaw chye nya hpa baw ta nga ai gaw, loneliness, garen gari ai ngu ai gaw da, epidemic re ai. Epidemic of loneliness. Ndai mungdan hta e hpa baw yoga kaba nga ai ta ngu yang, garen gari re ai ကူးစက်ရောဂါ kaba nga hpe e anhte ni gasat ra ai ngu hku na, ndai mungdan na Surgeon General wa 2023 ning hta e shana lam hpe mu lu ai. Loneliness. Anhte lapran kaw e, anhte technology yawng hkra Facebook lu ai re, yawng hkra online rai nga ai, yawng hkra connect rai taw nga na shadu ai. N rai nga ai. Ndai technology a majaw, manang wa n ra masai, ndai kaw ha anhte ni galam kaw ra jang, ndai kaw yawng hkra kaw hpring tsup mat ai shadu ai majaw, anhte loneliness gaw hpa baw ta nga ndai technology, social media a majaw mung, anhte lapran gaw garen gari re ana, anhte mungdan kaw nga nga ai. Work, anhte magam bungli a maju, anhte garen gari ai. Shawoi gaw anhte aten lu ai rai timung, ya amu galaw ra ai, manang ni kanawn mazum ai aten ni hta hkawm sa hte anhte n lup galaw, hpa majaw amu galaw ra nga gaw, magam bungli a majaw anhte gaw loneliness byin ai, garen gari lam byin ai. Family, ndai mungdan gaw, anhte ni kadai mung asak kaba wa, tinang tinang hkrai nga mat ai, tsan tsan nga ai. Shawoi Christmas aten kun, Thanksgiving aten kun e ma ni kalang mi hkrum ai, dai pyi naw n mai byin mat wa ai. Dinghku ni ndai zawn rai na, bra anhte zawn rai na, kashu kasha ni, kaji kawai ni yawng hkra nga ai n rai nga ai. Dai mung, individualism ngai ngu ai a majaw, ndai zawn re ni lawm law law a majaw, ndai mungdan kaw e epidemic of loneliness, garen gari ai lam ni nga taw nga ai, myit ana kaba ni nga taw nga ai ten rai nga ai, nga na Surgeon General wa tsun. Dai majaw anhte ndai Christmas shata hta e anhte jaw ya lu ai kumhpa, the gift of present gaw na manang ra nga ai ni gaw, ndai ten hta kadai galaw nga a ta? The gift of present. Ndai gaw gara hku jaw ya ta? Anhte ni Chyum laika gaw Yoba i ndai si hkrung si htan hkrum ai, shi kaw lu ai ni yawng hkra la kau yang, kashu kasha yawng si mat wa shaloi, shi manang ni yawng sa wa, shi manang ni sa du ai shaloi gaw, shanhte ndai hku galaw, wora hku galaw, nang dai galaw yaw, dai kamsham ra yaw, nga n tsun ai. Shi hte e sanit ya tup sa rau sha sa dung ai. Hpa mung n tsun ai sha, shi a nni nkri kaw e, shi manang ni gaw arau sha sa dung nna, shi hte arau hkam sha nang ai. Hpang hte re gaw shanhte matut na shaga. Dai majaw anhte ni the gift of present, ndai Christmas shata hta e ja gumhpraw hpe n tsun ai. Anhte shada, anhte nga ai ni kaw, anhte gaw one show up. Show up. Marai ngai ngai a matu, ndai wa gara hku ta? Ndai gaw ra nga ai. Listen. Garen ai ni ngu gaw madat ya ai ni masha n nga. Manang wa tsun ai shaloi, nang wa a mau moi, manang wa a hkam sha lam ni hpe anhte aten jaw na madat ya ai. Aten jaw na anhte sa du ai. Offer help. Nang dai galaw, wora galaw n re. Nang ra jang karum na matu ngai jin ai yaw. Kalang lang rai anhte nau karum mayu na nang wa byin ra. Ndai lam ni gaw, ya anhte ni ndai Christmas shata hta e anhte jaw ya lu ai kumhpa rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, Christmas shata gaw anhte kumhpa hkam la ai shata rai nga ai. Kumhpa hpe e chyeju dum ai myit masin hte kabu gara ai hte e chye hkam la ai ni, ndai hkam la lu sai, Karai Kasang gaw anhte kaw shanu nga sai ngu ai, shi a shanu ai chyeju hpe hkam la ai ni gaw, manang wa matu mung anhte shanu ai ni, to give a present, anhte manang wa matu mung jaw ya ai ni langai hkrai, anhte tai lu na matu ahkyak nga ai, ngu na Christmas a ga baw, gift or present, shanu ai Christmas kumhpa ngu ai hte e, anhte yawng hkra hpe n-gun jaw mayu hku re, chyeju kaba sai. Kei taw anhte ndai ten hta e, anhte nawku hpung hte seng ai ra lam ni a matu, anhte kyu hpyi sit shang sa wa ga, kyu hpyi myit dum ra lam ni nga yang chyeju hte tsun shana ya rit. Anhte rau kyu hpyi ga. Anhte rai kyu rai n hpyi yang, group song naw nga, malap kau nga myit jau tsun nang, anhte luksing nta dinghku masha ni a chyeju shakawn ai group song dai ngut ai hpang anhte kyu hpyi lam de si shang. Masang chenya chan i, nin hpyu kli mya pwi de ka, di kaba mi ku chin na chin ne se la du. Ke Yesu gaw lu amya ga, wai pe hta mi lam ka, nawka ye le, lu sing ye swa chyawm ya la. Ngwi met de lu na long ta, a ta tya mya pyi na ga, ke din shing gaw ni ya pyi mung shi ba la. Hpang gu si ga yi na te, myit ta si ye hpyat hpyi ha, ti ye pyi hku, ke chup hpaw yan sin ta la. O sui ye, ti na long ta, Hkristu ya ga hkang lu ne, gulu shing a la chin na.